Moni lava le tua le lei lava oe, wa matalasi lava, o ngā luenga mamana, malawa lofa whaalia ia I mātou o le tangata. Ua whapenao na le tutusa lo lofa malo mātua mionga I le aso ma le aso. Tu mau pelo le lei ai whilauna rua I mātou ia mātua mionga whai. Wa whapelava o na matautia lo whamaoni, malo whamanga loino I mātou I teimi uma mātou te sesea ia mātua mionga. Mātou te whape atu le lei oe le tua wa matautia lo alofa malo whamaoni malo whamanga longa ia I mātou le aso ma le aso. Pefo le aso mātou moli mawina le tua, le matautia lo alofa malo wang le lei, mai lava fo le tau si o ma le teimi le tua. Tu mau pelo alofa malo wang le ia I mātou, tele fo yo mātou whale tonu mo mātou se se le aso, mea na mātou whaatamala I le mātou sawalinga whale nganga. Le tua e whaftai awa oe le tua te whamangalo, o e te tua awanoa, o e te amaya ia I mātou le tua le awanoa e mwhai ona mātou salamo, mo mātou to e fo iatu ia te oe. Le ala le mātou te vivi iai mo mātou whape atu le tua, whaftai tele I lo wang le lei malo alofa. E moni le leila wa oe ta maa. Mātou whaftai atu le tua ona o le whaoletanga, he ala ia Yesu. Ke riso mwhaifo na mātou maua. Ia le whaamoe moea mātou wola I nei o langa o lo mātou iai. Mātou ola masoifua le nei lalolangi le tu mau a wei aiso mātou teltonunga. Wei saunia lava le langi e whapenao na mātou whai moe mātou pe a mātou maua le unga male manuia le tua umana e saunia le unga. Whaaftaita ma, whaaftaita le lo lofa malo wang le lei. Nei fo yaso mātou moli mawina le tua. E whaapopo mai fo yaso le mātou ola. Whaaftaita le ta ma. Ia vi ia lava oe whaavau. Mātou whaafo iatu iatu oe le vi inga whaaftaita le tua. Whaaftai mea uma lava. Mea na e foa I mai. Mea na e whaia. O lau te ita inga ma lau tau singa rene yaso atoa. Vi ia oe ta ma. Whaaftai lau whaamalo longa. Whaaftai le tua I me o malava. Ua e whaia. Mai se fo inai o mātou tua a mātou tua. I lau whaamalo longa ia I la tau le ngata fo I lea o nai a mātou whanau. Me o ma le tua o whai loa mai ai. Lau alofa ma lau ang le leita ma. Whaaftai, whaaftai, whaaftai. Le mwhaia mātou upon whaamtala lo le leile tua. Ua whapenao na mata lasi me ua e whaia mo le tangata. Vi ia oe le nei po, vi ia lava oe. Teina fo le mātou po le kalame le nei fiafi le tua I le whaunga mai a te oe. Te ita ia lau nganga, pa ia me uma e a mata oe, whai ufo I oe le nei po. Maua I mātou le tua ia se whaasilinga malosi whale nganga. O whamunianga le a mātou sauni fo I e tau whai tufi le nei fiafi mai la upu. Talo le tua. Ianga le leim sosari mai. E te whailo mai a e mātou. Na ona au na mawhaia lau ngā luenga o e te saunoa mwhetalai. O e fwoi e te o ma e whasino mai a e mātou. O me te tauono mātou. O ina mo mātou. Whaia uni o mātou son whaia se mea e le tusa malau lava fina ngalo. Tuinatu ia tu o le fiafi le tua. Ia whaamnuia mai mai whaau mai I le mātou mta upo le a mātou talanoa le fiafi. Anga le atu I ainga uma. So se Samoa lo whaafonga mafuta mai le fiafi le mātou por kalame. Whaamnuia ia te ala la upo. Ia le nāle mātou te talo le tua. E ala atu ia Yesu lo mātou li I molo mātou whaola. Amen e mamere. Ia le tua. Ia me fol nei taimi e whaatalofa atua I le ia le silasi o si o tātou tunu. Pele Samoa malo le. So I fua manuia. Malo lava fo I le tau ata I nei aso I whenga I fo I mtiute mawhaiva ma whiau mga luenga sa tātou whenga I nei aso. Sa tātou whiua I lava e sa lama leotia I tātou. Mala mapupua ngā ma le fili. Tau mawhai le beti lo tātou ola Samoa. E whaftai le atua. Mātango fie nei pese. Usuina malangi ina nei a foi pese sangala sista. E whaamanatu mai I tātou. Lele leio le atua. E leise unga o le leio le atua. E leise amatanga, e leise ngā taanga o le matautia o le leio le atua.
E aona o tātou whaapea e ai, te pae o tātou matama, si atu o tātou lima mo tātou loto mo tātou whaapea, tu whaapea le tua i lo le lei. Wa mo fele ya no matango fi o te tai mai e lo so fua mo mato wola. Ya mai le nei aso ato mai le tau si o mai le fiafi. Ya mo fo ni te mi matango fi. Tātou te o mai fo i tātou te taltal noa i le fionga pa ia le tua. Ya o mai o le fiafi. Fai fo o lo e fa fonga mai le fiafi. Ye ni mafutianga ngata fo i leo le fianga ia o ainga ma le valau pa ia le tua lo fatu. Ma fa mai se atu le tua ia te utau whianga i mtei mi whaingta, le au pou liuli lunga o si o tatu ainga. Alofa le tua, fa mai se atu ma soso ni atu i nei mai tau soi fuanga, fata alofa atu le pa ia o Samoa, mata mai lewa foi, au auna le tua ma utau ma siofo, e ale ngata foi lea o nai o tatu tina, mata ma tutua o lo fa penao na, tāpua i mai whaiva o tama whāna wa Samoa le aso, te talo fo i mo au o staulanga, whaaftai i a te utau tu asin sina, whaatalo whaatu i a te utau le nei fiafi swafo Yesu, whaamunu i atu le tua i a te utau, na i o tātou tu amatu tua. Ta whaio e whaafonga mai tono mo ta ngase, o lo e iai, ono o mai o le tino, o lo o whengai fo i nei teimi whaingta, ma mai o le tino, o lofa le tua, ia e so ni atu i atu. Oi, e whaatalo whaatu le tātou Paul Klame atu o le nei fiafi, pa ia tu le whaamalolonga i Yesu ia te oe. Ia e maua le whaamalolonga i siaso, pa ia tu maato o tole malo si le tino tu lai maavelo moenga, whaafo i le vi inga i le tua, tu e fo ia tu i lo ainga, whaaftaia le tua i lo nanga le lei. E uso fo mtua whaafino lo whaafonga mai tono whalpui ni fiafi, ia whai o tau mafuta mai, whaatalo whai ate o tau maalolo on sai, whaamaise atu, whaamuri atu, le ngango le tua whenga iai maltulinga whaasalanga. Tonu o whatwhainga luenga mso se meolo e ngalu ai lunga le tele, tonu o mauta malawa o whengai ai le malu le tunu mtiute, mia ma whaiva le fiafi whatalofa atu, ia ma iei fostei mi e whai uina ai tiute ma whaiva, fo i atu i ainga le manuia e le file mua le tua whatalofa e le paia ma le malo Samoa lo alala ta i so se tunu o le nei lo langi tātou te iai po whea lava se tunu o lo e mafutai whatalo whātu le tātou Paul Klame le ia te o le swafo Yesu. Whatalo whai nisi o lo asia si mai tonu le ai o kilani o na o wha lave fo i o le soifuanga e mese fo i mafutanga wha le kale sia mainga whatalo whai atu le nei fiafi le swafo Yesu le tātou li i mo le tātou whaola. Whaifo steimbo mo le nei fitoa e whaafonga le tātou Paul Klame le nei o le tutu le Upega ile Loloto. Whaapitoa le whaatalo whaatu i atu o le nei fiafi e le swafa o lo tātou li o Yesu Kiriso. Ia, whaatalo whafosunga ia sau, ma se lua fo nei fiafi le sa, ia wa fo il tau tuaino si o tātou tunu, ia vi ia lava le tua. Ia o le tātou Paul Klame masani, fo le nei o le tutu le Upega ile Loloto, pe o le masani e son fo te tasi le tā le valu, le fo te tai mai elu tō sui fua ma so mātou ola tātou whasanga ele manuia ma le file mu ma le mawhan whanau le anganga pa i o le tua. Alo mai o le a tātou tala noa fo le tātou mta upusi ia ua mai le fionga pa ia le tua. Tātou te tāli suai ia ma aleanga i fo le nei fiafi whamanuia le tua ia toe ia e ala le tātou mta upu. Se e maali le tātou Samoa o tau titi fo i tau nu atu i whai unga le tau sanga lofa le tua te i atu lo o tau soi fua ma so mātou ola i tātou tau nu le tino le tau sanga i a tātou o li atu le tau sanga fau atu mau le anga le leo le tua i a i tātou uma. Ia, o le nei fo i fiafi Samoa ia ua e fo langona le asi i mais tātou mta upu mai tonu le fionga pa ia le tua e tātou te tala noa ai e le nei fiafi. O le tātou mta upu la e fau le tātou mta upu la amate le fiafi nei. Ia o fufua wa toi ono mai yaso i tu toi o le tātou Paul Klame nei o le tutu le Upega ile Loloto. Ia o na tātou malo lo e fau le mo le Christmas ia. Ma o fau le msau ma ta fau ia ma ta ma polo a ta o pia o sau le o ta polo foi sau. Ia a vi ia le tua. O le tātou mta upu le fiafi Samoa. O le atatu tala noa i le tāu o le upul nei o le whengainga. The covenant. O le upu le whengainga o se upu te le. O se upu e tāua. Ma o se upu foi e anganga tālo na wha maina ma lo na wha mtalaina.
awa o se upu e whapena o na a fia ai ni vaenga se lua. I le whaatino ina o le mata upu le nei, o le meta o le whengenga. Sau mai le upu e peru o le Hebrew word o le perit. O lona winga, o le winga lo loto ama le autu o le upu le nei o le whengenga. O le folfolanga. O le promise. O le winga o le promise I vaenga lua. E promise ma iai ia ni tautonga e whai I ni vaenga se lua. Ma o le whengainga, usum tua wawhina, o le tātum tā upunga le la tātum tal noi, la tātum whaata waina le whengainga le tua ma le tangata. Mai fitu whengainga o lo iei tonu o le tuspaia. A la tātum wawa ai, ese le tā ua ia I tātou le au nu ese, me se fo il au kiri shano. Ma tātou ni ese mai tangata e Peru, tangata I Uteia, tangata Israel. Wa tātou malama I whengainga lea. If we do understand out of all these covenants that God made with men, and then we will know where we will come from and what is our linking to the promises of God. How can we link into the program and the unfolding program of God to the future? Maleanga ia to le lumanai I fuafuanga le tua. Wa atau ni me whengainga e yaso ia whapea teita. I tono le tuspaia. Aia na o le tua matangata Israelu. I patino iai mea tau o whainga whengainga. Ai lea ia umanen tatu tala noi whengainga nei e fitu whengainga nei. Tatu loai lea. No, we are not out. We are in. We are included. We are including in God's program right from day one. Mai lava ele taimio atamu maeva. Sa yei lava I tātou le polkalame le tua. Tangata uma. Me ka ole mankind po tangata uma na whaia le tua. Amen. A tātou wawa aila I le tāu o le meni o le whengenga. O le whengenga. E anau o whai atu o le autūna o le fololanga po se tautonga. Promise. A o le whengenga. O se malilienga. It's an agreement. I le vāo ni tangata se to'olua. A o nei la tangata I to'olua. Wala ua whaia ni tautonga po ni fololanga. The oath po ni promises. Ua whai ni ala tautonga po ni, po ni tautinonga e tautino tu ai ma fola atu promise to each other. I la valea. A umala ona whaia folanga I tangata ni e tolua, the two parties. Ia, ona wa ailea I me tau o aiainga, condition. Ia, e a fia ai mani me tau o fuafuanga, common goals. I so se whengainga, wai te tauanga iei se mea e tau nuu iei. Le tāhua tele o nei mea o whengainga na leo na whai e le atua. Ia le whengainga mali tangata. Langa le tuspa ia, tasi ale tala o iei. There is one and only one story in the Bible. It's a story of God and man. O le tala I le tuspa ia tasi ale tala. Contains one story. O le tala I le atua ma le tangata. E au tua le tuspa ia keriso Yesu. He is the essence of that. That's central of the Bible. Yesu. E matoli o ia fwe o le atua. O le tala ia. O le tala I le au ainga o le atua. The Godhead and mankind. Tasi ale tala. O le tala I le atua ma le tangata. Ai mataulia. Na whao fiofi mai masatani I tutonu. No winga lai toru iai characters o le tala o le tuspa ia satani. Ai na sau e whaaleanga le vahalea o le atua ma le tangata.
O nei la promises po nei ya inga po nei foi folanga ua fai e tangata e tō lua ua fai ele whiangainga. A umana fai le folanga, umana fai ia inga, a umana fai seki ia common goals me umwapena. O na ole ngā lului, e ngā lului whatasi a tangata ia i le taimi a toa lea o lea fai ele whiangainga lea. E ngā lulue ia tino mai, ma ia tutupu mea ia e mo'o iai, ma mana o nao iai, ma fuafuanga, pela no whatu mea o goals po fuafuanga e loa ai o lae, e intact po la lava e mau ma pipi ma mausali le whiangainga, e le o iai se mea o whale tonu, inga lae, e manei o lae tausi. Aisa, langa lae ngā lulue umale, party se lua. Amen. Lua, lae ngā lulue uma. E so se whenga lava foi la, e te tau o na o whaatasi e foi malimengi o le tautō, tautonga, oath. Ai le ngata foi lea. So se whenga, a whai e le tua se whenga. E mana o le tua ina ia whai ma se meta o se wha mau whailonga, po se whailonga, a sign. O se wha mau whailonga e wha mau ai, to seal the covenant. E wha mau ai. E whai ma ainga a le tangata lea, ma le atua. Ia po lesi parties, malesi party. E whai ma ai ia i le whailonga lea. E wha manatu mai ai. Le tā ua tele, o le whainga o ma le mafuanga na lei ona whai le whengainga. What are the objectives? O le ale mafuanga, o ani fuafuanga, o ani vavaainga mamao, e whai ma ai le wha mau whailonga, le whailonga lea. E wha manatu mai ai, e tā ua tele o le whengainga. E maseni fualanga iei mo mea o ta o sauninga whatino, me whatino ai mo mea ceremonies e whailo mai ai. Ia le tāua tele o le me tau o le whengainga. O se wate te inga o le me o le sauninga po le ceremony, o le wedding ceremony, mo me o le whaipuiponga. Malama umata tau le whaipuiponga. Tāua tele o le whengainga, as an example. O le whengainga e tō lua tangata. O le tane, ma le whawhine, o le tama ma le teini whaipuipo, tō lua tangata. Leo le a tau tō lesi, whaifolanga. E iei ma le whailonga, o le mama, e sio lai le alofa ma le. Ia ona tuli lea, kau whai ngā lulue whaatasi la, ia leo o lua le tuli ngia la common goals bo, ngia la fuafuanga ia maua. Waso o seo ngā li e popoto ma tama mai loa le tā ua le amtanga o se ainga. E nofo i lalo ma whainia la fuafuanga, whainia la goals, long-term goals, ma short-term goals, e tuli matai po i se tāua po i se ngalue a ina. Is it working? Ia le whengainga ma le ainga. Whape nā fo i la le atua mauna nā tua. E a leio na sau le atua e manao e fia whai whengainga ma le tangata. O a mata mai ala i le amatanga o le tuspa ia usum tua whawhine. Wha solo ma mata mai ai le aso mua. Le aso mua na whai ele tangata. Na amata i le atua le meta o le whengainga. Wha solo mai alea se ia o lava i le tusi a whalinga. Na o whengainga mena i tono le tuspa ia. Whengainga. Whengainga e whai e le atua. Ina ia tau ma whai ai le atua ina ia whaatino ma whaatonu ina lana fuafuanga. Lana fuafuanga i le toe whaasao ina mai o le tangata. God's plan to revive mankind from death, from spiritual death. Why? Na tupu wale mena i le amtanga le pa'u. O le pa'u o le tangata. Aina tau mawhai mai e le atua ina ia whaise awala. E whaatino ilona alofa i le tangata. O le
Ese la to inga whenginga. E meta o whenginga te o tasi. Mega o individual covenant. E masani on tātou wawa e tono tuspa ia. E meta o whenginga, whaile whenginga le vāo lesi tangata, ma lesi tangata. Msaros whate ita inga le, mumosa mwelu mta o pue lusul tolu. Nga ia tu lava lusul mal whaile, whenginga tā vita ma iona tana. Le la whenginga. E te mwhai ia le tamā iona tana e whaini me lei le tamā o amini a tā vita, a la lava e mausali ia le whenginga ona o le alofa o le tasi. O le whenginga langa me ta o le whenginga le vaha o le tangata, ma lisi tangata. E ila lisi whenginga o meka o political covenant. Me o whenginga fo i e mazinu whai e lisi tupu ma lisi tupu. Ia ele ngata fo i leo le tupu malona malo, ni mea e a afia ai, ni mea tau i sul tulafono, me ka o sul tulafono, me tau meo agreement i me fai, political agreements, issues me vapena. E masani ona tātou vavai fo i e tono le tuspa i e me vapena. Talo nai maua le momo tupu, mtau pue lima, mtau pue ono i le whenginga. Sao si e solo mona, ia ma le tupu foi leo o hiramo. Na fai e le whengainga ma agree i mea o le a la te whaina i e whatino mai ma. Lo ingo le vāo le tupu, ma lesi tupu, ia le ngata foi lea. E pai fōna ma vai anga i le vāo le tupu, ia malona malo. Nianga whatonunga po, nianga pole le decrees po, mea watu lona malo, agree ma, ta seini ia mo meo whengainga whapena. E o mea lana e a fia ili tulafono malo me whapena. A i fo ila le sito inga whengainga, o le whengainga i le vāo le teitai. Ia, ma le malo, msalo le umana ufai atua. Ia, ese la. E peila, mitatu te whatu seina le whengainga lea. I le teitai, po o le pule au au. Whatu sala lea i le whengainga lea tua. Malona nu, po o lona malo o Israelu. Whengainga lea e tātou tio i ai steini. Tātou te baba ai i le teimi na whai ai, na osi ai, ma whai, whale leie le tua, le whengainga i le maunga osi nai. Malona nu. Ia, tātou tio ola i ai walanga le whengainga na, e ei fulona au tū malona tāua, malona ingoa. E fitu la ia whengainga e peona au tāua i tono tuspa ia. O le whengainga mua, o le whengainga whaatamu, Adamic covenant. O le whengainga o lona lua, o le Noatic covenant, po o le whengainga Noa, o le whengainga o lona tolu, o le Abrahamic covenant, winga o le whengainga le tua ma Abrahamo, so o maele mo le whengainga lona wha, Palestina, whengainga le tua, o le sina vaenga o le whengainga le tua ma Abraham o le meta o le whengainga i le whanua, po kanana, po le mea le promise le tua. Le ana toe whaafouina e mose, le teimi o mose na il tu se tiu te nome mta upo lusu mleiva, toe whaafou ai le whengainga le ta o le whengainga wha Palestina, o le whengainga ia na amata mai le tu se kenese o lona mta upo se fuluma le lima. O inana promise ai le tua ia Abraham o le whengainga lea ta o le Palestinian covenant. O le sila whengainga lona lima o whengainga na whai e le tua ma le tangata o le whengainga a le tua ma Mose, Mosaic covenant. So e lo lea ma le Davidic covenant po le whengainga le tua ma Tavita. A uma lo whengainga i ono so o e lo le ma le whengainga muli. O le whengainga fau. E ala ia ke riso Yesu. Le ala na uwhai atu ese le tāu o tele o le tātu tal noi meni o whengainga i le tono o tuspa ia. Awa tātu te iloa. Le tāu o tele o tātou nu ese. E po whewho i tātu te ofi e tu tono. I whai ngā mea le tua. Le ana o tāua. E almanatu whapea, ai ana o Israelu e lofa ia
e lo fai ele tua ma fai ala tu fai ngā whengenga no. Mai ai le amatanga lava, le la tatu tala noa ile amatanga, ile fai me tau ole whainga ele tua o lana whengenga mua ma le tangata. O le whengenga lea le tua, ma atamu. O le whengenga lea le tua ma atamu. E hawhia eni vaenga se tolu. So, Adamic covenant must separate it into 3 portions. E vaevaina lea ini vaenga se tolu. E i loa tele le tāu o le whengenga mua lea. O le tō tele nisi o tangata ea o ina me ta o whengenga. E amata i le whengenga noa. Ona e whapea e leo se whengenga le mea lea na whai e lea tua maatamu. Ona na amata e lea tua le lano langi fau. Mai amata ina ia noa me ta o whainga whengenga tāhua. O talitonunga la lea e wawaila tō ngā le 5 whengenga tāhua. But e le mawhai ona maua whengenga ia le whengenga noa. Pe a le whengenga mua na whai e lea tua. O le whengenga mua na whai e lea tua. Na whai maatamu. E tolu la upu tāua vaenga e tolu o le whengenga lea tua maatamu. O le upu mua. O le etena. O le Edenic covenant. Po o le whengenga wha etena. Mako lia kasi a le whengenga upu e tolu la uwhai tuai. O le whengenga lea tua maatamu. Ai tolu vaenga mua o le etena. Lua atamu. Tolu wha o le tanga. Ai maua uma e tonu o le tuse kenesi. Mua o le etena. O le Edenic covenant. O lo maua i le mata upu mua lava o le kenesi. Lono fai upu e lusu mo le ono. E ma le tolu se fulu. La tatu le faita wina o naua e whaafonga mai le mau. E mwhaina e faita wina. A o ina lea. Na mua whetalai e tua ile e tua i anoa. Ma whaise a ieinga. Ma whaise whengainga. Agreement. Ua fola atu e le atua mea umalama ua whai le fōwhanga. Whai ma le tangata. Ma whai atu lo le atua i le whengainga mua. Le vaenga mua lana whengainga. E lua la auolo i eitu tonu o le whātuanga. E whātanga o lua i le tasi. E whāsā o lua i le leisi. Nona winga e whātanga le la au le ola. Ai awane e lua pa i le la au e loa ai le lei. Ma le leanga. O i le na mana o le atua ina ia whai e tua isa na whaatonunga mua i le tangata nei e whaia. Ma whai ai le la agreement lea. Ina ia ola. E ngā lue mai le atua i lana side. E ngā lue mai fo le tangata i lana side. O le ale side e le tangata e te tau na whai. Ustai i le mea ua feta lai mai ai le atua. E ale le whaatonunga. It's a covenant. Aisea, ngā agree ai a tamu maeva. Ngā lue mai le atua, e ngā lue fo il tangata i lana pā te taunga play. Alu lea whai mai ia wha mau ngā skola, na le tolu se fulu ma le tolu tausanga ngā enese na il tangata. E o te le lope saol na numera, but most of the scholars recorded that the time of innocence was only 33 years. Pau leo le umi na mawhai e le tangata o na ola e tusa o le whenginga lea. E ngofolomo sori. Ngofolomo break. Okay. A leipe au whaita wina le whai upu e ke nese mua la vale tātou te iai. A lona whai upu e lua se fulu ma le valu. Whapelon whaita wina. Lua se fulu ma le valu. Ua whaamanu i fo i le atua i ate i la ua. Ma ua whetala i atu le atua i ate i la ua. Ia whanawhanawia, ma ia uluola, ma ia tumu ai le lolangi, ia whaato i lalo i ai. Ma ia pule i o le sami, ma manwhelelei a toa ma mea ola uma, e wheto lofi ele.
ona feta le lusu maliba, ona feta le iatu foi leo le tua whauta, ua oufoa iatu o lua, o la au wafu uma, e tu tupu, ma o la tau fua. Le whengainga lea, o sa au no atu le tua ili tangata na ia whaia. Ina ia tausi, maustai i mea ia, ua whaia tuai. O le mata whaioi le. So this is the responsibility of mankind, of man, so that he will follow the instruction, follow the decrees of God. Muli i le polo inga mo le whaatonunga le tua, ma lia le tangata o le a o whaia, ia ona hapena lo leo na whai. O le, kene se lua lo na whai upo se fulu, ma le ono, ma le sfulu, ma le fitu, e whapelo na whai tawina. O feta le atu fo i ova le tua i le tangata, o lo whape atu, o la au uma o i le whaatoanga e te ai. O le la au i loa i le leima leanga, aua e te ai, aua o le aso. So this is the condition. O le aiinga lea. And this is the common goal. Ma o le mele e tupu, o le mele e tauna tuli matai e le tangata e alo ese mai e le tangata. Ne ia aua ne tupu. O le aso e lua te ai, e oti ai lava o lua. Ia. E o atu i le kenese e tolu. Ia wa amata usolo le lava le. No nofo ai o atamu mo eva le ulua i tangata o tato ulua i matua i le whaatoanga. Ai o atu le kenese e tolu. Ai whaalava mai lole li le na uwhai atua i atoe. Le ai tolu ai ia characters o le tala o tuspa ia. O le atua mo le tangata. Ai whaafiufi mai losa atani i tolu. Tu lei mai le langi ona o le wha maulunga. Ai saulosu su ese awala e wha leanga ai le tangata, le pale ali i o ngā luenga le tua, ona o le loto leanga. Saulosa atani il mta uputolu. Sauloa wha o soso eva, pa u eva tu atu ia atamu le malaia, la agree wha dasi, ma wala soli ai le covenant, po o le whengainga, na whaia ma le tua i la amatanga. Ona la uanga sala le tangata. O le ala o le ala atua i le atua i le si vaenga lona lua, the second portion of the covenant, Adamic covenant, le whengainga wha atamu. O le vaenga lona lua la lea, o le vaenga tonu lea, e tau o le whengainga wha atamu. Adamic, ma ua wha ingoina le whengainga o le whengainga ma atamu. Ma ua ia fola atuai i lana lava pule le unga o atamu o le ai o ia ma le afu. Le si lava enga le o le whengainga ma le atua ma atamu. Wa uma le whengainga mua, wa uma le taimi o le mama, innocent, is gone. And now the second part of God's covenant with Adam. Wa whaia tu ia te ia le mea o le aia whaia. Lea e o mea le taimi nei, o lea lava e whea ngai le tangata e whai pe leilanga pāt. O lea, ai ma le afu. Ai afa fine, whanau ma le ti ngā. Ai asa tani, so solo ilona manava. O le whengainga la lea lena, whai e le atua, ina ua ana whapea e le pa ulu tangata, e le aise whengainga lea, e le sau tonu le vanga le se mangu, ta si ale whengainga i ele amatanga, o le whengainga o le taimi o le mama innocent, na ole no nofo o tangata ili lolangi, e au noa maleanga sala. Ma enjoy the environment, ma le presence po le mamalu o le atua, e au noa male ke le wha mai, ma le ngasu, ma le ngeila lolangi kako ke wha penge, aisa, onga o i. E o mal timing ei o le lava e work le pata le tua ale fu e work le kako pata le fenga inga lava le o le alu fenga luenga ai mele afu ai le afu ele asio wainga ale tinga tina taimi fana wai ele mawole oli man vivia mawole tam na okay. Na ile foi upo sul ma le ono ma le o sul ma le iwa.
ia le whaamatalaina atu le tua mea o whaasalanga po whaamsinonga ale tō tolu lea. Ai sa le tu ua ila e le tua, e whano i pele tangata o no le mele o whai a tamu ewa wang sala. Ele tu whawina e le tua le tangata e malai ai ma leiso na wha moe moe. Ele tu e le tua no sala i pea, no. Yeah. Mankind should not stay guilty every day. There has to be a solution. E te tahunga iai se vai fo. Se me fo iai. Has to be a remedy. E fo iai le whaafitauli lea. Le whaafitauli lea. O lea, wa otil tangata ona o leang sala. Wa otil tangata ili tino, to e otil tangata ili nganga, ona o leang sala. Sa le eina mea mua. Sa le isi otil tino, le isi otil le nganga, alal me o leo tupu, wa otil tino, a wa oti fo ima le nganga. Ona la o le vaenga mua ma le vaenga lo na lua lea, ua fina ngalo ai le tua. Le ai e te tau ona ia la atu ili sisi vaenga i tu tonu lava o le whiangainga ma le ulua i tangata. E wha mauti noa, ma wha mauai to seal his promise for a salvation that it will come in the future. E iai e te tau ona, iai le awa noa e to e wha ola ina ai le tangata ua whanu. Vaenga muli la leo le whenginga atamu. O le wha o le tanga. Amen. Saunia i le tua le wha o le tanga. E toe la vea i mai ai ma toe wha tu mai ai le tangata o le wha o le tanga o le aia whaia i le luma nai. Ia maa le vaenga lon tolu la lea. Na sauno ai Yesu le teimina i e fola ina ai le wha msinonga o le ngata. Mai o le tama le whawhine o le aia tu i momoina lo ulu. A o oi, o le a e tu i momoina o lona muli vai. O le tama le whawhine o Yesu. The seed of the woman is Jesus Christ. Amen. The woman is Mary and she's from Israel. Ia isi tangata ma le whawhinge leo le whatau ia Israelu. Ia, ai mwhaionta tō ai sa o ai le mea na sau ai Maria na sau mai tonu Israelu. O le tama le whawhine lea. O le a ia whato i laloina satani. O whena tupu ai le mea lea. Wafo isa wa satani mana o e whasioti il tangata. Awane i alu sisi i le manuia po le ola e whavavau. E le mana o fo isa satani e whaisi wha o le tanga. O ilo le lei e satani e ata mai satani. O le manatu o satani, aua ne i tau nuu. Aua ne i tau nuu. O le tamu whai satani ne i e whasioti ma destroy Yesu. Ai le i atoa o na tau sanga e tolu suma le tolu e te tau o na maliu mol wha o le tanga. Tamu whaisi awala i na ia. Ia la e se si whasioti Yesu, tawa Yesu i alama. Ma whaini awala tua i se na Yesu le tele o tangata ngalato whaia nei mea oma wrong accusation of Jesus Christ and try to destroy Jesus. O le manatu ngā satani, ia oti Yesu i se si awala. Ai awa nei, alu i longa o le satauro. Ai na maliu lo Yesu longa o le satauro, ma satani. Ai sea, maile o Paulo ia Korinito le momotu, Korinito lon mataupu suma le 5. Lo ia inani whaiupu whamaia, leo tie, o fea lo tui. Le tu unga mau e o fea lo manu malo. Aisa, ua manu malo Yesu ia satani. Lala wingo le manu malo lea. Ona ua maliu Yesu i lunga o le satauro. Ua ia tu i momomoina le ulu o satani. Ufai ina satani. Pau ale mea satani o le muli vai o Yesu na ia scratching, nga ia valu-valuino. Lala wingo le whamtalanga o le tu i momomo le muli vai o Yesu. Pau ale mea satani na taum whai a Yesu. O le fasioti. I pōpua ngā pōpua ngā. Tātou lo Yesu na hui pōpua ngā. Pōpua ngā, le winga ngā o le. E tu i momomo le muli vai, pa wale o le mea, e le pa isa tani le soifua le ola Yesu. E le mwhai. Pa wale mea sa tani sa mwhai o nei e whaia,
o omi eile le a fo ile pale tui lo naulu ku i ele sa tauro ai sa o le loto ita ma le loto mataua o loto tangata Roma ma tangata te itai u te ia wa tu o ile loto mataua ma le loto fasio tangata o le nganga umana satani na tau mawhaina ia fasioti Yesu i se awala ai le ialu lungo le sa tauru ai le tuatua le sa tauru lungo le o whaelelo le tau au i whata au Yesu na i tau mawhaina ia aua ni tupu le mea lea paua leo le mea na whaia satani a Yesu i lona soifua atoa ai maise le tolu tau sanga na iai o ia i te tonu o Galileia i langa ministry na tau mawhaina ia whaao ia te ia pōpua ngā na pōpua ngā ai le mwhaina pa i le soifua Yesu a lela ua whaia ina satani ua leisa na wanoa e toe aisa ua maua le tangata ngā sala le a wanoa ua maua le tangata na pa u ona o atamu le a wanoa ya le a wanoa e toe fo i ai i le atua le tatu te wawa ai e tue le lumanai e le sauninga o le tapena kuro e toe mafuta i le tua ma le tangata e le ngata o lona ma lo le millenniuma o le ola e whaavavau and that is our goal that is our destination that we are striving for le kako kausingo ile ola e whaavavau esa wa umuna sauni e Yesu le tongi ola wa vaila le tāua tele o le whenga le tua mātam whawhewhela na whai mai a mata mai whenga ia noa e te tauna a mata mai a tamo esa se o laila vea i fwoi mata tonu ese ta maliu Yesu ele i maliu na untangata i utaia maliu Yesu o le prophecies ngang whai a tamo e fwoi lele le kenese mta upo tolu alun fwoi upo suma le lima lena u whetu ene that was a prophetic word from the mouth of God himself prophesizing the salvation for all na ia perfectaina le whao le tanga mo tangata uma na vea i manu ese whao le tanga lea ua whao le ina i loa nganga whao le ina i maloa nganga i le na o le wha tua ia Yesu matalia Yesu e vea maali ma whao le i lo soifua e leo se sia mea e leo se lotu e leo teu se lotu la fono e leo se sia mea mai la o ngā Paulo Roma e lima non fai upumomua. Ua ua mi o tonu ina i tātou. I le wha tua i a keriso Yesu. Ua tātou le leiai ma le atua. Le lei ngā lea. Aisa, ngā vā tātou ma le atua ina wang sala tamu. O ko meki al kako whangau mai, wa vā. Fall short. Sin means fall short. O le winga lupo ang sala. Ua misi le mamalu o le tua, le gloria le tua, sa iei a tamu. Kako misi, whangau mai a, o kako ku mai whafo le pā, e mele a ku mai a kamu e vai whafo atu e tena, a e ku wale pelu afi le wā o tātou ma le la au le ola. Tat whangau mai a kako ku mai whafo le pā. A e ino ma liu Yesu, na o le whātua tua ia Yesu, e mwhai ai ono tātou toi o mai le la au le ola. Tātou toi o mai le la au le ola. Tātou te ai. Na fe maltu se whalinga o le la au le ola tātou te ai le ami o tonu o le tua i le aso o le ola e whaavavau ma le ola o lo tātou baba ai e te e le lumanai. Tree of Life is talking about the freedom in Jesus Christ himself. The liberty, le saulotonga. I tu tonu o le manuia ma le ola e whaavavau. La au le leana whatanga atu ia atamu ewa. Ai mamusu ai. Le manuia. E te tau ona o la enjoying the environment. Le mamalu o le atua le temila. Nā tau na o ma le temingi o le tātou te iai. Ia pite iai. Pa ua le ulua i tangata. I le osi ngā whea ngainga mua le atua. So remember that covenant. Adamic covenant o le ringa o le whenga wha a tamu o le whenga i tolu o na vaenga o le etena taimi o le innocent, taimi o le mama vaenga lona lua
e temnik, a tamu, na winga, o lea ua tau atu, lea ngasala a tamu, malon whaasalanga, whaatasi ai, malon to o lua, whaatasi ai msatani, whaile whengainga leo o markemi nge ke ai male afu, o ke ai male afu, ai sea, o le whengainga. Tolu, promise ai le tua ia a tamu, ma eva, e iai le wha o le tanga o le ai e whaia. So after many centuries, uma vai le telo senaturi. Talo e lata le whaafi te usanga le promise lea, ai fio mai loi Yesu na valo ia perfecta. Mai ia whaatino ina le folfolanga lea le tua. Amen. E se lale, ta ua tele usum tua whawhine. O le tatou whaia ngai whenga ia. E se le mātango fi, e se le ta ua, o mo meo a ieinga, o mo meo fuafuanga, e tuli matai ai, ia le manuia ngai le lumanai, ia ai le ngata foilea. Ia. E matau lia la, le taimi na foilele na, no oile mai a tamu mai. O la men fai. Ia na fai mai ua ofu ila ua ila. Ele pa o le manu. They cover themselves with the skin. Fesa what is skin na? Sau mai le manu ele sau mai sisi mea, sau mai le manu. So what does that mean? It means that an animal has to die and spill his blood. E te tau na pe le manu. Aia. Ai whamasaalon toto. O ina le tatu te vavai ai. E le mawhaia e atamu ma eva o nau fiufilo la matanga. Not out of their effort to cover their shame. Only when God come along and kill an animal and provide salvation and remedy for their shame. Saule tua, na mai ala va fenga pungi ngala o maki ele o iloa ele lua ele lea ma lua maka ngā i lua mea lai fai. Fai fai lua ngisalanga lua ole kau fai, kau fufi lua. Ele mwhaionga lua providing o lua le salvation e fufi ele lua matanga. No, God has to act. E te tau ona saule tua e a mai se manu. Le ata le na. O nana tatu te iloa ai. O nganga si o lai e le tua le whengainga a atamu. I le toto, a matau lia foila. O le ato e aliali mali toto na. I le whengainga muli le tatu te tala noa i whai ui e tatu whengainga. Because what happened there was a shadow for the real thing to come. Was seata lea o tupu i. O la foi ai le mea moni. O le atupu i le lumanai. E ala ia ke riso Yesu. Pahu lea o le awala e ufufi ai le matanga o tātou ngisala. O le whātua tua ia Yesu le na malingi lo na toto. Tātou tele whaia sisi me pe on tau whaia tau mai vai whaia lea. O le o kawhaki mai lau mati ma. No, e le sisi at me tau te whaia. E le o tūra fono, e le o se lotu, e le o ngi. E le o le wha Samoa, e le o sisi amea. Kako ki sao e le o le whavau. Tasia. Na le talia o Yesu le na malingi lo na toto. E whaia i le whengainga. E ola i tātou, e wha sawina i tātou. Tātou se etu le whengainga lo na lua. Ia, le ala ututuri a tamu e wakalo whai. Sio kako ki ngama, sio kako kama. Leo o tutu mai whafo le pā, se awa leo ele. Ele a fo ele ke rupi, le peru afile. E sa unga to e lata mai tutonu le la awo leola. Sa o e man whātuanga. E te roi e se le mana ia. Le mana ia pe atanga compare le kenesi. Nai sa ua ile portaiso ma le etina. E compare pe whatustusa nga ile. To e ali mai o le upulea portaiso ile whengainga fau. Le tusi mulmulia. Mata upu e se lua se fulu ma le lua, o le tusi ai, tusi a whaalinga, mo toe ali mai ele upu paradiso. It means that the old paradise has to be revived again
e toi ola mai, ma toi whaatu lai mai, le e tena po le protection na pa u ona o le tangata. A ole a tamulona lua, le ole a i e toi au maia, koe reinstate mai, ma toi tu mai lunga, parataso po e tena na leiloa ona o lesi a tamu mua. A ole a sau Yesu, e toi au mai, le parataso lea. Ale ala le winga o le parataso lea. Ale toi mafuta i le tua ma le tangata lea na. Na whaata malai a tamu. Toi Back to the Future. Kako koe fo ia i le mele ana ia. Ole a toi mau whaatasi le tua. Maona tangata pa ia. O ngare kako ki fio ia. E ni whenga kako o ia pe atatu le maua Yesu o le a tamu lona lua. Talia Yesu i lo soi fua. Ona e maua lea. O le manuia lea. Ua whaatali mai pe usau nia mai e le tua. Lea lau tutuli, tatal noa la, ia noa, o le Noahic Covenant, ia o le whenginga lea le tua manoa. No tutuli a tamo eva mai le whaatoanga i e tena, ona o le pau. Ai ua vela ma mea ua whaa mātanga i na ai, le story, narratives, po tala. Wa mai tu tono o tu ia i so mainga, aisa. Sauli ke nese fa oka. Fa sioti ai masa ai le toto o le tangata. Mua i le lau i le ele. Fa sioti ai le stama. Sioti ele uso matua ia lona uso le titi. Kaino ma apelu le tala. Lau i loa tatu te malama ai. Ai la mine le fa maua lunga ma le se o le foilele o le awala na ia fatino le tangata o kaino le polo inga le tualanga o le teimile wola tangata i taulanga e fai imanu i le tua. Paua leo le mea na mana o mia le tua e tau su fai pe tau fa file mua i le toa sao le tua. I au stai tangata i a te ia. O lea. Kai mi o ngā tupulanga i paua leo le mea lea expecte le tua o fai ngā taulanga i manu. E leo ni fai ngā taulanga e ni fua o ni whātoanga. Ia langa ustai ai apelu. Ai fai le whawhia poto o kaino. Alu a mai mel. Mānaia le attitude. Ai sonponga. Ua le ustai ai i le atua. Masaa i le toto. Sau i le kenese lima o le tala lava e tasi. Ua leanga, ua mafia le ami o leanga. To mumu ai leo si toe ina o la meko le tamao noa. Ai ai na ia ina se fai upu ngā le mta upu e lima ua to mumu ai i ala meko. Vai fai tau i le fai unga fai mai ala meko oi ua leanga le lau ele ele. Ua māleia le lau ele ele. E sa me ua māleia le lau ele ele. Ona ele ngata ua masaa i ele toto le tangata. A ua matua i tupu le hamio leanga o tangata. So mai le mta upu e ono tu se kenese. Oi. Wa kilinga leanga. Wa tilo no mafia. Mafia. Transgression was increased in a very, very high amount. Mkoi makau kia. Le mafia o le amio leanga le wa o yen tau pono. Esa. Tu sie el tustala. Tu sie mo se fa mai. Makau kia yo upu i el fai upu ono. Mta upu ono. Fa mai ya. Ua sala mo fo ile atua. Ina ua ia whaia le tangata. Ko au loa lea ua, maka ukia le mea ua o iele, le whaanoa noa le finangano le tu. O ia sao noa i nei upu. I wish I never create man. Mai o sala mo le atua. O sala mo le atua isa. O sala mo le atua. Ina ua ia whaia le tangata. Ai te atu i a te ia. Whai atu e whai maitau langa i a te ia e manu. Ai o whai lea mio leanga. Ai o whai ala tau. Taulanga i le tua i fua o whaatoanga. Ai le talia i le tua i eto i ngā whai ngā taulanga. Tupu le amio leanga. Tupu le muli lua. Tupu le ifo i tupua. Ua mtua amio leanga. Whai mai ale tua le whai upu ono. Ua o salamo. Ina ua o whai ale tangata. E sesi whapunga. Anga o iloa au te le whai ale ngi meo le tangata. I wish I never created man. Aka. Makau kia. O na o mai lo lea i le mta upu fitu ma nga i atua nga i le valu iwa.
o ina lo lea, sui atoa ia le ata o le mea atoa. Wa whaatonu le tua noa, ta pena le whaoletanga. Ta pena le whaoletanga. Whaoletanga moai, mo oe malau ainga. A uma ona woman whata le ata o le waa, wa watu le tua, ia wa whaile frame, wa whaimea uma e noa pe on whaatonu le tua, a wa matalona alanga noa. E o mai. E o mai i whau le waa. Se laulus fulu tau sanga i pe on tātou sirifia. O fiu noe alanga. Na ale toa walu ale au whai waa. Au whau waa. Na o iam si on tō lua. Si an whanau. Iam matei tō lua si an whanau. Pāhu ai o tangata. Toa walu a tangata. Na o le taimi i na ua saua ile atua e maile lolo. Ia, whaau o mailo le lolo i le lolo langi. Ina ia whaasau ina ai noa malona a inga. Wow, kasi ala a inga. Just one family. Ai ke lole plana le tua Samoa. Na plana le tua. O le a inga lea. This will be a new beginning. O le a inga lea, o le amatang fau. Makau lia fo ngu me le valu. O le winga o le valu, new beginning. Ka le fo ngumela o mai e winga fa ale tuspa e biblical meaning, a ngumela valu. O le amatanga fau. Le ala i le valu le o le au ainga o le tua, ai sea, na alanga spea le tua noa malona ainga, e toe a matai, se amatanga fau. Milanga nga makuale ai a masikanga kanko koe lungo le funga le tua sale o le tua. Nan. E ai masisi. Ki lia uma e le lolo. Na uma lo la le lolo lea. Ina ua tatu lolo tala. Na uma lo. Fai lo le whenga inga le tua manoa. Pe mai loa le tua i lantamo noa. Noa, sau. Le ua uma le lolo. Le ua e sau lalo. Ea ma le waa. Mai fafolo a inga. Ia sau isi kakalangoa. Osi lo e le tua lana whenga inga manoa. O le whenga la lea le tua manoa. O le ata le tua. O lona whaasauina o le laulangi. I se foa fau ma le mama. The new world, the new earth. Le la toi create le tua. Mateulia. O le ata a toa lava le le finangalo le tua. Mateulia. O le salvation. Le voko e maua mai i le aka o le o noa, le ata o le finangalo le tua mai le amatanga i le kenese e tolu fai suma le lima, o le faa o le tanga. Le vola lau faa sao i, alanga anga faa pe kili uma, e kili e manoa, le alei se e faa na uina, se e faa na uma i le faa o le tanga. Le nau ta inga, so, for le objectives, the main objectives of God in his heart, back then, is to save, is to revive mankind. O le fatu a toa o le tua o le tangata. Le pa u le tangata ai na matua nau le tua. E toe fa fo i mal tangata ia te ia. To revive mankind. Le ai le ata a toa lea. Ngā ro le tua. O le anga tele le nei au ngā tupulanga. O le akilia esi. Ai la amata se amatanga fau. O se lalo langi fau. Ina ia whataunu ina ale mea leo te mana oi i se teimi lumana o lea o le wha o le tanga. Tatu lo le tala. Ia fola tu. Whai lo le whengainga whapsanga i lo le tu mateo le tautala no i whengainga has to be two parties. E taunga lua ia vahenga e whai elni meo le whengainga. Lua tangata e whai elni meo le whengainga. Ia la ia tu lo le tua ia noa. Ngai le mta upo e valu. Whai upo e luas fulu. Ia o lava le mta upo iwa. Whai upo e suma le fitu. Whai atu le tua ia noa. O le aia saunia se lalo langi. E awina atuaila na folanga. A ngai i le luma nai. Ma ia wha sauina ma iai tangata. Ma le fofuanga, the new creation, e ala i le tama a le whawhine lea.
lea nei e tā ua kene se tolu no whai pusuma lima. O le asau i le lumanai, the offspring of the woman. Una wala au leo le tua i tangata, o umana tala no i a noa, whai mea uma seki le whengainga, Ana wala au le tua i tangata. Ia ina ia o mai la tau te ngālu lue whaatasi, e tusa o lea whengainga, o lea. O lea la tango le tua e whaata ape le lalolangi, tangata ina ia o ino nofo mau le lalolangi na ia whaia. Whanau ai, whaatumu le lalolangi il whanga ele fau lea wa ia whaia. The new beautiful creation, go and occupy. O ma whaatumu. Ngā lulu ai ma whao ngā ma whai ma no nofo ai. Ia ina ia whapenao na whaatata mai ia le whina ngalo le tua i le lumanai. E manao ina ia. Ia i lava si taimi. Na te wawa ai se whawhine e whanau mai ai. Ia le tamalea. Na ia perofetaina pe na ia walu i eina mai kene se tolu a lona whai upu sfuru. Ma le lima. Whengainga la le tua manoa. Whengainga la le tua manoa. E le inia inga. It's unconditional covenant. Inga e le ini me fwe whapea a whaile mea lea ia ona na lea lea e le ini me whapea na straightforward. Lono winga o le mea e te tau ona iai. O aso uma e tau te maa ai i le whailonga lea o la o matua ia to e noa. Na mana tua lea au te le toe au maia se lolo. Unconditional winga au te le toe au maia le mala lea. Au te le toe ave seina le lolangi. E ui lava i le leanga o le lolangi. O le aso, le teimi e wa ai ia au ngata maa e tu punga mai ia te oe noa. Nisi e lumatu oe. Mangiau ngā tūpulanga e alua ngā i lumanai. Awa aia lole nua nua. Na outou lolea. O lea tua lea. Ua ia anga lei mai ia i tātou. This is the sign that God sealed his covenant with Noah. That there will be no more flood to perish the earth. Leise mea. Leise mea e tue whaia e le tua whapea. Nai le mta upu iwa, alona whai upu suma le lua, ma le suma le fitu. Ese la le tā ua tele. Ne fo atangia mai e i usum tō whawhine. Le tā ua tele. O tā taunu ese, aise a. Lenga fo onoa, lena tupunga mai ata ngata. Eno nofo i lungo lau ele. Le fo ila iei i ilu tātou so tanga i le whenginga lea manoa, aise a. O le lawe hai tātou i le whaamunianga lea. E uia e le whai atu e ta ape, ai la tu tele i ustai. Ia wala tau te lole tala i le vale o Abrahamo manoa. I ele mene tupu. Wala ale mene tupu, ia. Mo le ustai tangata. Wale ta ape tangata. Ni lopo when kako mai kako ia kako ngofo ai kako au mau ai ngoko ka ape mai aisa. Kako Samoa. Taun tatu o mai ai i. Ia. Il tatu la wil ele o Samoa. Whapenga uma tunu. Whatu le tua ta ape le me tau ngo i ai mono nofo ai. Ala ale mene tupu. Wale o mai ta ape. Ai o mai whatastas. There was a bad unity. The outcome of that unity was terrible and severe. Lalmen tupu, o mai whatastasi le me tasi, o le taape, ai o mai whatastasi. Ia, whai aku role si ali, ngoia nimarota, ia, o mai ia. Whai se me ilo ai kako, whai se kako me mangaia. We're going to create a tower that will reach heaven to make a name, a reputation for us. Whai se me tau e mo tātou. Ia, le nā, ia nau tātou lo le tala. Me tau o le mā lo mua lea na iai le lo langi. Me tau o mā lo. O le mā lo ai, pāpelu. O il tupu, ni morota. Government, the power of one man. O le tupu, the king. Hierarchy.
pule mai lunga a nga ilalo. Almen tupu, wale ta ape, a ufa poto e te atu i le tua. A mata mai ai ngā mengi e ta o whai ngā mā lo te i le tua. Papelu, na uma pa le ngō papelu, ai whai ngō ia papelonia, le ai ele ngō papelonia, le wa Iraq, Western Iraq, il te mini li tu ato i sifo, alua ngā ilunga, o le mea ato ngā e ta o papelu sa iai, papelonia, ia in a modern day, o le Iraq, Western Iraq, Northwest Iraq, la wilele atol na o le mea ngai ta o ia mataulia o inga sa o ia para o kalateia ule kalateia o se mai mea i tu tonu Iraq e sa o to inga le apara le na vala au le tua e alu le la tatu o tria ia apara ile fo le vala wino apara e su e ase nu su e ase malo su e ase ainga e sa o ia le tamal fo fine le tatu tal no ina amata mai ala mtanga le lo fo le tu le tangata il taimi na pa uai le tangata so le lai ora umon tatu tal no ya no le tatu tal no il fa fita ulin tu po ina ya fai e pe on tatu tal no le malole o ai fo io papelu ya na fa penan sa le tu panishail na nga tu pulanga ya ma fata apelo i le lolangi, fata ape mfa ese ngangana, ia ma fape na ilo na tupul men fina ngalo i le tu, ana fape fatu ta ape, e le aise me ole a tupu e tu sa mo le lato me le nta umfai, okay, me tauli ngō papelonia, ngā mata mai le tatu wawe ngā tu se whaalinga, ngā lava i biodanga i eile ngō lava le tasi, papelonia, aizia, ma lo mua le na langi na te ile tu le fai tatu baba tu se falinga o le ngofo nga ngai ngia mai ai ua pa papelonia isa o le lava e fau mali papelonia le termine fai nga ma lo uma te ile tua kalo si ele saingi ai ma Samoa nga fo le ku fa ka singa conference por tu fa ta singa o o le federation lea po tu fat singo ma lo isa e o mal teminge la build ia papelonia o lo build il teminge system o papelonia le ta tu te o la il teminge le usum to va fine ai lo le tangata kerishano mo le tangata yele na maftanga ma Yesu e mala malama le i le lalo langi nei o lo rani le system fa papelonia papelonia le rana i lo langi te mil nei political mea uma ai mata ala i tatu isa tau le talia le tua i tono ni mea o pale mene mo me whapena whapta i Samoa ia e ui whakawhalong kul kako fua le ua peu kau sui mea o puia ai tarusia ia tue whafo ia le maliwo Yesu i tono o le tatu fua tatu le vi o le tatu fua aisa ese le mana yo upo le tatou pese ia le upe ka varongo vo le pu ka sui mai te le parliament na tu te le talia ile upu Jesus Christ te le parliament la tu te le talia ile upu God se mea tau le tu aisa na me fa papelonia la ile mafo fo le kele not all of them but most of leaders parliament Ples kenge me pena. Very evil. Tatu lo lei. Tatu alo SCI. E wa me ai pasia kongu i. Ia me anga ka ki hoi. Fai ai pasia mai me le fkau. Ia ole kau koso ko ia mga kau. Ai le taun tatu muli ai pe tatu te agree. That's why we voice our voice. Pe au mai me le fkau ia papelonia. Le fitau i ma contradict pe whawhia ngai ma me tātou tel tonu ai tātou. E se lal tāu o tātou usum tu whawhine ma le tātou mtu palpala, tātou responsibility as Christians. We must know the timing of God's unfolding program to the future. It's very, very important for us to know your tātou law, tātou malama lama, le iai usum tu whawhine.
o le whengainga le tua ma Abrahamo. Whengainga le tua ma Abrahamo, Abrahamic covenant, o le whengainga tāu teli. Tau te wawai fo iai fa maisi, e leima se mea anu ese la vea i tonu, ia te lao vai ai. Te le fo ia o le iai o tātou i le whengainga lea, a le tua ma Abrahamo. Ina wa umalao na whai le whengainga le tua manoa. Ia. Sai loa pe le lo langi le ngā ioi te le o le mea o le evilness, le a mio leanga. Transgression was increasing. Tupu lava le a mio leanga. Ai tupu le lo langi matango fiinga tango le tua to e whai ino wa umale lolo. E whai e tua mea mana nei e le tua ai sau alti Apollo, ulu le tangata, tango le tangata, wha leanga. E le tusi la ke nese mta upo iwa, o al mta upo sumaltasi. Ia olo ia i tala atoa o vai taimina. Wha solo mai e pēr fuafuanga le tua, ia malona sila atu i tangata ua matuwai toe fo i lava i le leanga. Ai sasa mafo fau ai le tua, po le ase awala, fo lea, le se fina ngalo le tua i le, i lana fuafuanga malana vava ai. Ape, wala usi sila nei le tua u te fo i ale lalolangi ma le teimi o papelu o te fo i tangata i leanga i ui la u ta ape atu fo i ta ape atu ma le tele o le leanga ma le leu stai ma le te e le tua. A o le lava e fai le plana le tua, a le lava e tau fai le tua. Ina ia fata atia, God was still up to his plan, trying to look forward and see how can he execute his program at the time of Noah, after Noah. And then he pick a man. Na ia whiriwhiri leo tangata e ngo ia Abrahamo. Alua lea tua au maili tangata mai inu ese. Ile mele tatu te wawai o se tasi o ele pitu silio na leanga e mea tau ia watu no Mosalemi. Naru le tua mai e na Abrahamo mea tau Kalateia, pa Pelonia, Kalateia. Anu le tua mai e na ia le tangata e ngo ia Abrahamo. Na utu sia ile, ele tu sia kenese lon tau po sulma le lua, tau po sulma le lima, tau taua ia o le whenga le tua ma Abrahamo. Fa solo mai o le whenga le tua ma Abrahamo. Na osi e le tua le la whenga ma Abrahamo. E lona vala awina ele mata upu e se fulu ma le lua. Fa ia tu le tua e Abrahamo. Fa kulanga promise e Abrahamo. Sau e alu. Tu ulo ainga, tu mea uma. Nga akri e Abrahamo. Anga le akri Abrahamo e le alu. O le malona au ainga. O alu e malona tama. O malona au ainga. Amen. Tau po suma le lima. Ma suma le fitu. Suma le lima na toe wha mautua i ma toe whai isi. Vaenga o le whengainga lea le tua ma Abrahamo. Le ngata fo i lea o le mata upo i sifuru ma le fitu. I le taimi o le osi ngā taulanga. Le ana tau whai isi o nā tali. Na folfola le tua i Abrahamo. Mea nei, promise nei le tua na whai i Abrahamo. O le a ia watua se whanau to o telea ia po se ainga. He's going to give him a big family, a multitude. Peo leoneone, peo fitu. Le to o tele o le ainga o le a ave. Ele nga telea. O le aia watua ia te ia se lau ele. Vaenga la leo lau ele. Lea e faa ingoina, e faa pitolo no faa ingoina o le whengainga faa Palestina. Nang o le whengainga faa Palestina e la bea ai ia le lau ele o kanana. Palestina lea e no nofo i nei Israelu ma le to tele o tangata Palestina i to tono lau ele. O le sila lea promise le tua i a Abraham. I le la whengainga. E le ngata na te watua le whanau to o tele. Na te abatua fo ile lau ele. Malesi mea. Ma ole a fai fo i oe. Ma le nuu lea ole a tupu mai a toe. Ma faa manu yanga mo le lalo langi uma. Tolu vaenga o le whengainga le tua ma Abraham.
Ai le I yo o tula I le si vaenga le whengainga I le mtau pu suma le lima. E le promise la le tua. Na whaiatu I Abrahamo. E toi maua lo watali, so o te poli. So e whahai na vaenga o le whengainga le tua ma Abrahamo. Nai kene se sfulma le fitu, pe pueiva, e o sfulma le wha. Wosi nei la le whengainga le tua ma Abrahamo. Mtau pu suma le fitu fo ngai sa vali ei le tua sa vali fatasi ma Abrahamo fasi manu e tolu eitu ai ngā manu fasi e sa vali ai o nganga sio lai ma saa le toto ai sa vali ai le tua ma Abrahamo I le mala malama le mamalu le tua o vai lua nei wa lua itu ai sa vali ai sa le ata o le whengainga le na wa agree ai le tua ma Abrahamo I le asolea. Whai atu lolo le tua I Abrahamo a o le whailonga le nei. This is the sign for our covenant. O le whengainga tāua. E loa oe ma lou ainga. E ala I le tu ese ina oe. Put yourself aside from the rest of the world by circumcising of males. O oe a matatuai Abrahamo, tangata uma e tupunga mai a te oe. I mea tautane, ia peri tomeina I lantou. Ave ese mai ei o tou, mai tangata uma I loa I o tou, o tou o tangata mo au ma le tawhengainga. Ta ua tele. Ta ua tele le. Ia le whengainga le a le tua ma Abrahamo. Ai whetu le tua. E sio li la I le peritome o tane. Tane umalapa. Ta ua fo ia Israel o lea mea o le peritome. E whailoa tuailo la tau le tu ngā ngutu, le tu ngā tala le tua ma Abrahamo ina ia o au ngā tupulanga uma I o la tu whaia le nei mea. E wha malulu atu, o leo oba etu nei, ua alua, o leo oba etu nei, toi se fulu 2 minuti. Sau, o la tala inga. Walau mai bea whai e eise si e fia, walau mai, e mai fo iso fina ngalo le tātou mta upu, e lea fiafi. Ia, leilo walau mai so fina ngalo, e le tātou noa I whengainga le tangata, ma le tua, ia, le na, ia, leo sau tātou walau mua, tā lofa, tātou walau. Talofa tilo sunga poni. Alofa Antonina, o amai o le tina? Ia o le malo si whaftai wa tilo sunga. Ia le li? Ia whaftai mon mata upumana ia ne fui tula le afiafi. Ia le tua. Malo lava au mana ia whamara mal mangare. Amata mai a ata maeva ia o mai le whanau fo ia kaino maape. Ia o mai ia noa. Ia o mai a Abrahamo e sere mana I o le nei afiafi. Ia le li? Ma le whamala mala mai ni o le tātou mta upu. Ia whamaloa tu lava I lau sunga mo le tau longolongo fui le afiunga le atua. Mai lava I le amatanga furu nei tau sanga o tau se anga tātou whai. Ia lava le atua. Tau na I alo whangia le atua. Tau na whapua roa pia lau soifua. Lava le au au nanga. Alai tofi matiu te lo au nai. Ngalue ai. Ia mawhisoso ani fo I a mātou nei. Ai mai se lava uro fia malama. Ia fio ngā le atua poni. Ia le tua, whaftai. Ai whaftai tele lava lo whātu. Ia manuia lava le pō whapea fo I sau. Ia lo whātu fo I a te oe. Manuia lava oe male ainga. Ia whaftai lava poni. Ia, whamia le tua whātu I fua. Whata lo whātu lista tu lau, talofa. Talofa poni vasio. Talofa. Oi, pira. O lo uso sta o le o pira ene riko talia o mai fasko uka ma ra nui. Oi. O le poni, ora ke mi ko sa unginga lo sa. O le afasfulu. Le iwa le awa sa, ia. Ia afasfulu, ia. Ia o le ora foi le ko e mo meno lo ke fongi se mo pile ko ka no. Ia, o lua tasi. Ia. O lua lima valu tasi whaarima. Wala watu pida festata. Ia. O lua tasi, o lua lima valu tasi whaarima.
Ia o le mako pese nga male ola ngafi. Oh. Ia o le pese ko nga release mai siko nga release mai il verso le ola po lengua. When you touch me, Lord. Yeah, when you touch me, Lord. Nga wo lunga le YouTube. Ia nga ma nga ia fa no ko verso. Ia o le le siko Yeah, God bless you, brother. Yeah, fase fo. Fa bila. Ah. Talo fa tul tatu la. Talo fa la. Talo fa sunga po. Talo fa ide sa no? O sali. Sali. Oi, se malo sali. Ya. Malo la vale sai fu manguia malangi mamai lo sunga fa fe ngai. Ya, yele. Ya, ma ngai ala ka fa longo la fa kala ngole. Mka up. Ya. Ai ia mea makau kia hoi anga ia ngale. I fasi whai kau. Yeah. Man tua hoi ngai fola i lea kua le ngofa polonga o le whanga wa pera amo ai le i kai ngai ia kupo mai sa kua. Yeah. Ngai fola i lea tua ia pera amo e au maula whana u se mu esi. Nā li lau. Ai fa se lau kau sanga ia umawai. Nga koe fo i mai ale mai ngā koe fo i mai i le lau le wo fo ia kumu mai i le aso ngā whai late ang ngā. Ol me se nā para amo asal. Ona na wala au i ka nana e alu ka whao o e ko whao o le piko le anga e ko piko ia e moa la ka wai i lona au ai nga e ko pito ia mangopolonga ia. Mana ia mai manatu pe na mai ni fia. O le mea ngā ka ki aka mga kunga i le whamka i le tala. O le polka lame wa le wanga whakaaki a le akua e le i loe la. Usala a mawhau aka whaikau kungela kei mire o waiele a kali o apro amole o isa ako. Sa lilo ya isa ako ngei mea uma wa le wanga kau e le akua i long kama. I le kei minga lenga whai le kaulanga ngā lenga mai mangu o ia kurunga e sa role tua whamakala i ele me ia pera. Ai manesi mea e maa lie fo ile kala. O le awari ia o apela amama mauso. E le koe ngofo ai whaanga o le lau sola i kiki au. O yo apela amo lenga koe whai awa i le afinga lon tamaa o se kama lon tina. Ia. Avo o half sister o apela amo lenga lanof. Teino Sarah. Io. Ia o nā kowi lenga ngofo ama le afinga lon o so awa. Ia, e maka ukia hoi ngi mea a ka vai ngele ngi vai kau ka ko vai ken ia. Se kanga ka hoi leo wa pre kulo fo ile ngana ma ka fong mai sa. Fo ile wa ko e usulonga nga foi longa ia pui ai no. O ka vai se maka ukia male. Ole luma me. Ai aka ko fa ukala ile amakanga o fofo ngale tua ia e o lenga amaka mai nei. Nga. Ia nge o fa o man kai mi poni apo e so ke fa so mai ko mai ia ka kom ka o punia ka ko fa o foi leva yeso Ap tai sale God bless family le tu ia toi ia fa se fo ya te tom fai mai le ai tatu minuti mai tatu pese le o man tu tatu pese na wo release atu longa le Facebook o le YouTube nga ya le YouTube ka ia ile when you touch me Lord. Ia pe ta fo ele ngol vai fa poni fonuti ia ona e fa longo ele el ta pese na ia fa talo fa tu tatu balau talo fa tatu balau le talo poni talo fo ile sa no fa mon moli ia o ia kopo oh Jake malo sa no mai wala ia su poli o misika ko la so le ia la ma o sa ma ke ka Foul Beach ma ia ka faso ia tia e mo ia ka falo no ai ia ai o kai ko fai la o ia ka ke o ka faso ia a pe o se ve ngale le ka langa o se nga ia pise me piko silinga on ka ua ka oka sa le e pe nga ko me se nga musima e se nga no se nga ya
Au ka langa la fara o ikele. Yeah. O le meanga lo singa. Yes. Ma e ro falongo ni pokala. Pa ya poni paso. After Jake. God bless. Ka ke le la ka ke lu fo e da ni e paso va por ahí ka upula ka ko paso be te ti le ka Tau i leiva so no e toe ma whenga inga whikuia ia umorole ka kōr kismas ia ai mo ka pese ngai lungo le ia le lei pa te tele lava fa mo le tua ia va kai poni telo va God bless fa se fo ta ia fa me multa tu no te tasista tu lau mai pa fai o e fia wala mai ia e malo lava malo fo i ia la tona mo mai la tu sa ni fia malo pa tai fo i lango mai ne te lo pena la von to tele la lango tato mta upu tato por clame ia vai mal tato pesel na pe a fai musu av no alu le YouTube ia ona tale ia yo le ngolna When you touch me, Lord, ia o le tau tinonga na whaiwhi. Au, whalongolongo iai, ia tonu whai isi siau ngā iai de, tau tinonga a lo whai tangata. Ia, e le taimi, ia na liliwa i le tua leo langa. Ia, vi ia le tua ni fiafi. O le ala tātou te talanoa i le whenginga le tua. Ma Abrahamo, e sele tāua le ni whenginga. O le mea, ia, leo sau tātu walau, tā lofa. Tu walau mulmudi. Oi, ka lofa e. Oi. Tā lofa. Tā lofa odi. Io e pamania kula sunga lange sa le sele tio. Oi, ia, sau no mai lo langa, leo ti tia umon tātei. Whamura mora wha umo mele sa nganga lang kele e maa wale leile me leo. Ale umo mora ka mangoa i lunga le kio. Ia, le se teimi e toe whai e tu mai ta upulanga le o toe lua minuti tu toe whapea ina e whalongolongo mai ta tom ta upu wai walau mai ai. Io, sa upuinga le suera u kere pu. Ia. Lau le kio, la fwea alkala ia apele amo. Ia, o apela amo nae, sa whaila whengenga mo le tua, o whengenga Abraham le tua, whatu telelo na inga, a vi e lau whanua no whai. Ia. Ma le vaenga lona tolu ia le afai o ia ma famunianga mo laulangi sa o le afoia afoa pra monga le vuanga le tuali o fa mai la le fiklang le tua la ke o fanga o pe o fitu le lang wa le sa ska ile tua velonga klipe le aisa ko isa ko e fa le taulang ia ko ka o fi mai le tua ale fu sa fi ka il fa mai o sa ia le o maku ka usanga ia le vo ko usika isi e tele leo Abraham kamangi sa Abraham no oi foi o le kamale ngumena mo muele ngosa oi ia malo iopu Abraham mo pespena le tua le usika wa ame sionga kali fisi kamiki o fele mamoi ale ro kamki ya ka o fi male tu o ngai o le ni mali oli wala wala ko oli le ska ka le lo le tu le yo karang fa mo mai lolo fina ngalo ori langa le umma ta taimi fa man moli oi o fa malia kulo fion Tau fai whalo longo le tātum tā upu, o ngai malam la mai lea ngai lolo fisiri mai ia e te al teimi e whamtala le tātum tā upu. Yes, so. Ai alofa te lea tia te tina, manuia lava oe ma, no foi na e lo whale na oe. Ele lau ka makua, nau pera o mea ai maaru i longa a inga masau. Ia, wale lei toi whilai fui lewa ia so, Oli. Ia papai te lea pamania lea tua o lea tari o lea tua le pairang pe amanga ruenga. Whaftai te le lava. Alofa ati a toi. Ia pamania lea tua i lea hainga mare no whalu. Tai lava mo whamianga Oli. Ia to whai soi fua. Pasoi fua. Ia, la whaista tu talo, ai whaista tu talo ia e toi whamana tuatu. Ia, o le mailu tango e shiatu le tātou mta upu. I le tātou mta upu i au friends i lau timeline ia e whapenaun whalongolongo e voi nisi e o lau sauna le tātou ngā ruenga whamana mole ia le ngata foi lea ia wa le tātou pesel na e alu e longo le YouTube ia taha i ele When You Touch Me Lord ia o na e whalongolongo e lea
pe o ngā ia to e fol te utinonga. Ia lava le tua whaaftai tama. Ia lava lo suafa le nei po. Whai unal mātum tā upu il manuia whaaftai lau upu. Whaaftai le ia o onga ma me mātango fi. I whengenga na e fio mai ma whaia ma le tangata. Mata mai lava le amatanga il teimi. Ia na e whaia le tangata. I lau whaatusa. Whaaftai o ma le teimi ngai mātou te loa le tua. Olo e tausi pe iau whengenga. E pe ona e whaia. Lo alofa malawang le lei, wa e au mai ai, ia e mātou fōi, le whengenga e ngata ai whengenga. O le whengenga fōu le ala ia Yesu ke viso, o lau whengenga ma le tangata ola. Wa wha mawina, ma wha mausalina, ma wha mau whailunga ina le toto, o lo walopelo Yesu ke viso. Ia vi ia lama o e ta mai wha mau. Wha ptai le nei pō, wha mnia iau tangata, wha mnia le tua tusa ma lau upu le nei pō. Ia e whapenao na, ia i o manuia, ia i mātou uma. Tālo ia whapenao na mō se whainga mālo lo manuia, o tangata Samoa umalapa. Ia mātou al whai e le aso fōua tae o manuia, ia o e tamā. Nā le mātou tālo ni fiafi, e ala atu. Ia te o Yesu ke riso lo mātou, li imo lo mātou whaola. Amene. Ia, Samoa le tātou Paul Klamena, ni vai aso le tutu lau Upega ile Loloto, el fa moi o la tatu to e felo ai fo il vai fo fa wol tatu mta upu I whengainga o la auto au na nei poni fono ti fa soi fuia mo nei teimi. God bless you all.